Мӕн ацы къамтӕ диссаджы къамтӕ сты. 1943 азы Суаргомы цыртдзӕвӕн куы гом кодта Мирза Туниев, уӕд ист къамтӕ. Ӕз сӕ ӕрластон Бакуйы кодтӕн уазӕгуаты Туниев куы амарди, уӕд уырдӕм ацыдыстӕм ӕмӕ сӕ уырдыгӕй ӕрластон йӕ ус Саида, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын сӕ уый балӕвар кодта. Ацы сывӕллӕттыл сӕ къӕвда дӕр кӕугӕ фӕкӕны, сӕ ӕрыгон сӕртӕ кӕй радтой, уый тыххӕй. Рухсаг ут. Диссаджы цыртдзӕвӕн у ацы цыртдзӕвӕн. Цымыдисаг у уымӕй ӕмӕ 1943 азы дыууын ӕхсӕзӕм декабры ӕвӕрд ӕрцыди. Ӕвӕргӕ та скодтой Анатолий Птимиров ӕмӕ дыккаг ротӕйы командир Эдуард Мирзатуниев. Уый тынг уӕззау цӕфтӕ фӕци 42 азы Майрӕмададжы. Мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхти, цӕмӕй йӕ мӕнӕ ацы ӕрыгон лӕппуты нӕмттӕ ма фесӕфой, йӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕрӕмбырд кодта Майрӕмададжы зӕххыл, хъазатон тох кӕм цыди, уым гилдзытӕ ӕмӕ сӕ ахаста завод Электроцинкмӕ. Уым дзы сарӕзтой мӕнӕ ацы фондзкъуымон стъалы, мӕнӕ ацы номхыгъд кӕм ис, уыцы ӕфсӕйнаг фӕйнӕг. Мӕнӕ ацы ныхӕстӕ кӕм ныффыстой, уыцы фӕйнӕг ӕмӕ якорь. Уымӕн ӕмӕ ам фӕмард сты хӕрзӕрыгон сывӕллӕттӕ, 16 азы кӕуыл цыди, ахӕм лӕппутӕ. Сӕ хистӕр уыди Рафаэль Хуцишвили, мӕнӕ ам номхыгъды ис, ууыл 20 азы цыди. Моряктӕ афтӕ хуыдтой, папаша, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ се ппӕтӕй хистӕр уыди. Афтӕмӕй алы аз дӕр ӕм ӕрӕмбырд вӕййынц адӕм ӕмӕ сын фӕкад кӕнынц. Арӕх-иу цыдысты ардӕм сӕ хиуӕттӕ, сӕ мад, сӕ фыдтӕ, сӕ хотӕ, се фсымӕртӕ, фӕлӕ ныр, ӕвӕццӕгӕн, кар адӕм сты, сӕ ныййарджытӕ нал сты бирӕтӕн, фӕлӕ сӕ уӕддӕр Ирыстоны адӕм нӕ рох кӕнынц. Мӕ алы аз дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц ам ӕмӕ сын фӕкад кӕнынц, сӕ нӕмттӕ сын ссарынц. Эдуард Мурзатуниев дӕр полковникы цины рацыди ӕмӕ иу алы аз дӕр йемӕ рахуыдта йӕ курсантты. Ӕртӕсӕдӕй фылдӕр курсанттӕ цыдысты Майрӕмадагмӕ, ӕнӕхъӕн мӕй фесты ам сӕрды. Мӕ иу аз куы уыди, уӕд ӕрласта йемӕ мӕнӕ ацы якортӕ, мӕнӕ ацы фондзкъуымон стъалы ӕмӕ йӕм уыд ссыгътой, газ нӕм нӕма уыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр бӕрӕгбон куы вӕййы, айонгты газ нӕ хӕццӕ кӕны, уӕд ӕй ссудзынц мӕ бӕрӕгбоны фӕсудзы вечный огонь. Гитлеронтӕн сӕ картӕйыл афтӕ фыст уыди Майрӕмадаг, военно-грузинская дорога. Мӕ уыцы военно-грузинский фӕндагмӕ Суаргомыл ахизӕн ис, мӕнӕ ам дыууӕ дыууӕ комы. Мӕ йыл куы ахизай, уӕд стӕй хъӕд-хъӕд бахизӕн ис фӕндагмӕ. Мӕ уырдыгӕй та сӕ фӕнд уыди Гуырдзымӕ, уым та Бакумӕ, Грознайы нефть. Кӕцытӕ сӕ хъуыдысты, цӕмӕй сӕ танчытӕ размӕ бырстаиккой, сӕ хӕдтӕхджытӕ тахтаиккой, фӕлӕ сын денджызон хӕстонтӕ чи сты, уыдон сӕ хъуыры фӕбадтысты ӕмӕ сӕ дарддӕр ардыгӕй нал ауагътой. Мӕ фыд ам дуканигӕсӕй куыста, мӕ фыды фсымӕр та трактористӕй куыста. Мӕ мӕ фыды раджы ракодтой. Шалозыл ссыди. О, мӕ фыды фсымӕр та добровольно ацыди. Йе фсымӕр, уый дам куы акодтой, там же скусӕг ӕмӕ добровольно ацыди. Мӕ сӕ иу дӕр нал цыди. Мӕллӕхсӕг нӕй цыди, мӕ фыды куы акодтой, уӕд. Мӕ нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ мӕ мад дзырдта. Хъӕу афтӕ бауынаффӕ кодтой, се совет дӕр, хъӕу дӕр ӕмӕ сӕ ном памятник сӕвӕрдтой. Мӕ ном фыссы ацы хъӕуӕй чи ацыди, хӕстмӕ мӕ чи нал цыди, уыдон дзы фыссы иууылдӕр. Майрӕмададжы ис цыппар цыртдзӕвӕны ӕмӕ дзы иу ис Суаргомы. Иннӕ та мӕн ацы къам ист у 1978 азы Майрӕмадагӕй хӕстмӕ чи ацыди, уыцы хӕстонтӕн цыртдзӕвӕн куы гом кодтой хъӕуы астӕу, уӕд уым. Ацы цыртдзӕвӕн ӕвӕрд ӕрцыди 1978 азы. Хъӕуы цӕрджытӕн ӕвӕрд у, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмарди, ӕмӕ йӕ райгуырӕн къонамӕ чи нал сыздӕхти, уыдоны номыл. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд кодтой фӕрӕзтӕ ӕмӕ загътой, кӕд сӕ фырттӕ кӕмдӕр кӕцыдӕр рӕтты фӕмардысты, уӕддӕр хъуамӕ сӕ ном ардуа ӕмӕ сын сӕвӕрдтой мын ацы цыртдзӕвӕн. Ӕвӕдза диссаг у цард. Адӕймаг иу цырты цур куы фӕлӕууы, уӕд йӕ зӕрдӕ ӕрхӕндӕг вӕййы. Фӕлӕ утӕппӕт цыртдзӕвӕнтӕ адӕймаг куы фены, уӕд зӕрдӕ бамынӕг вӕййы. Зӕрдӕ нал фӕкусы йӕ куыстӕй. Ацы цыртдзӕвӕн курган ӕвӕрд ӕрцыди хӕсты фӕстӕ 1975 азы. Майрӕмададжы хъӕумӕ ӕрцыдысты ветерантӕ, хӕстӕджытӕ, ам чи фӕмард, уыдонӕн сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ. Мӕ загътой, дӕнӕ ӕдзард лӕппутӕ кӕм фӕмард сты, уыцы ран ныссадзӕм дыргъдон. Ӕмӕ ӕрластой семӕ бӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ ныссагътой ацы ран, сӕ фырттӕ кӕм фӕмард сты, уыцы зӕххыл. Ам алы рӕттӕй сты бӕлӕстӕ. 30 нацийы хъӕбултӕ фӕмард сты Майрӕмададжы зӕххыл. Ацы курганы та ныгӕд ис, хӕдзӕрттӕ куы арӕзтой Майрӕмададжы цӕрджытӕ, уӕд сӕ хӕдзӕртты бынӕттӕ ардтой стӕгдартӕ, советон салдатты стӕгдартӕ ӕмӕ сӕ ӕрбахастой ардӕм ӕмӕ сӕ ам баныгӕдтой. Абон дзы афтӕ нымад у 300 салдаты стӕгдар згъӕ. Рухсаг ут. Мыскаты Дзабойы фырт Мухаджыр хӕсты быдырмӕ ардыгӕй ацыди. Уыди эскадрилийы командир, капитан ӕмӕ Ленинграды бынмӕ фӕмарди. Хӕцыди фины хӕсты дӕр уыди. Ӕмӕ йӕ мыггаг чи сты, йӕ бинонтӕ уыдон сфӕнд кодтой, цӕмӕй йын ам Майрӕмададжы зӕххыл фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхти райгуырӕн къонамӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй йӕ ном ма фесӕфа, уый тыххӕй нӕ цыртдзӕвӕн сӕвӕрдтой. Ацы аллейы афтӕ хуыйнӕм аллея летчиков, зӕгъгӕ. Мӕнӕ та зилы мӕнӕ ам цӕры Сланты лӕппу Толик. Ӕмӕ нӕ зонын, мӕнӕ цыма раст йӕхи фсымӕртӕ сты, ахӕм каст сӕм кӕны, ӕрцӕуы, ныхсы сӕ, бафснайы сӕм, стӕй сӕм никӕй уадзы, нал ӕндӕр, ӕз сӕм мӕхӕдӕг зилын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ ныссыгъдӕг кӕны, бафснайы сӕ. Фыццаг кӕй баныгӕдтам, ахӕм уыдон уыдысты Николай Медведевских ӕмӕ Циркунов Николай, экипаж бомбардировщика П-2, зӕгъгӕ. Ссардтой сӕ мемориал авиайы лӕппутӕ ӕмӕ сӕ баныгӕдтам. Уый фӕстӕ Ирыстоны зӕххыл цыдӕриддӕр хӕдтӕхджытӕ ӕрхаудта самолеттӕ ӕмӕ уым цы стӕгдӕрттӕ ссардтой, уыдон иуылдӕр хастам ардӕм. Мӕнӕн дзы рауди ӕнӕхъӕн аллея. Ныртӕккӕ дӕр цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, ссардтой та ног хӕдтӕхӕг ӕмӕ чи рхаудта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы, ахӕм ӕмӕ дзы йӕ хуылфы стӕгдартӕ ссардтой ныртӕккӕ лӕппутӕ архайынц, цӕмӕй йӕ мыггагмӕ йӕ ном базоной, уый тыххӕй. Ӕмӕ куыддӕр сбӕрӕг уа, афтӕ йӕ бангӕндзыстӕм мӕнӕ адоны фарсмӕ. Сагот. Ацы цыртдзӕвӕнтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты хӕсты фӕстӕ. 1942 азы нӕ хъӕумӕ рыздӕхти Дзуццаты Тугъан. Тынг уӕззау цӕф фӕци ӕмӕ йӕ рарвыстой, цӕмӕй йӕ дзӕбӕхтӕ йӕ цӕфтӕ бадзӕбӕх кӕна, уый тыххӕй. Мӕ хъӕумӕ куы рхӕццӕ, уӕд цалдӕр бон фӕстӕ немыцаг фашисттӕ бырсын райдыдтой Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕмӕ Тугъан йӕ цӕфтӕ дӕр ӕй ферох сты ӕмӕ райдыдта сгарӕн къорды сӕрлӕууӕгӕй слӕууыди, куыд афицер, афтӕ. Хъобангомы фӕцӕф и, уым ныгӕд ӕрцыди. Мӕ хӕст куы банцади, уӕд ӕй ӕрбахастой ӕмӕ йӕ баныгӕдтой скъолайы кӕрты, уымӕн ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнӕгӕй куыста хӕсты размӕ. Иннӕ 12 хӕстоны та фӕмард сты мӕн ам скъолайы хӕдзары хӕцыдысты. Немыц дыууӕрдыгӕй дӕр сӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ фылдӕр танчыты бынмӕ сӕхи баппӕрстой ӕмӕ уыцы хъазуатон тохы фӕмард сты. Ӕмӕ сӕ се мбӕлттӕ баныгӕдтой ам. Уӕдӕй нынмӕ сын ам кад кӕнынц, скъоладзаутӕ зилынц ӕмӕ алы аз дӕр сын сӕ ном арынц.